Ajogèt dâ' iyâ ro iyâ. Pangangghuy son dâ' iyâ ro iyâ. Ya Allah, jhâ' sakèng langsing bhâdhân. Lowa towa ro noro' ajogèt. Bâlâna jhâ' ko' padâ bhender ghi lambâ'. Wa pangalaman. Padâ dhâddhi burun alas ghi lambâ' ghulâ. Pernah dhâddhi din-dhâddhin ghi. Iyâ, mon ta' pangalaman, bânta'a kè. Ta' bisa jhâ'. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sè sami-sami kita muliakan para alim, para ulama, para masyayikh, wabil khusus guru kita bersama, Kiai Haji Muhammad Al-Faiz. Beliau majelis keluarga pengasuh Pondok Pesantren Jalaluddin Ar-Rumi, Desa Jatisari, Kecamatan Jenggawah, Kabupaten Jember. Dan beliau adalah termasuk keluarga besar di Pondok Pesantren An-Nuqayyah Guluk-Guluk, Sumenep. Malar moghâ beliau terrosa sehat, malar moghâ èparèngè barokah omor, barokah rejekkèna, barokah amalla, barokah to-poto sareng trè-santrèna. Sè molja sadhâjâ pangasuh pondhuk sè akompol è pasemowan molja malem samangkèn, tanpa terkecuali, hafidhahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat Bapak Kepala Desa Jambesari, èngghi, beserta sadhâjâ aparatur desa sè samangkèn mabâdâ acara pengajian umum dalam rangka sholawat dan pengajian kebangsaan yang dimotori oleh Ikatan Alumni An-Nuqayyah Guluk-Guluk Sumenep Cabang Bendabasa. Sadhâjâ alumni Pondok Pesantren An-Nuqayyah, sadhâjâ warga masyarakat Jambesari, bân ghulâ ta' yakin nèka Jambesari kabbhi. Nèka pagghun bânnya' dâri jhâu-jhâuna bân di luar Jambesari, se-Kabupaten Bondowoso. Alhamdulillah, malem samangkèn bhâdhân kaulâ sareng ajunan èpakompol sareng Allah è sèttong balai dhisa. Sè ka'dimma ka'dinto rèng towana orèng Jambesari. Karna kapala dhisa ka'dinto èstona khadim, pelayan. Jadi, bilâ jadi pemimpin, ka'dinto bânnè pemimpin malolo, tapè hakèkatta adalah pelayan. Karna dhâddhi kapala dhisa nèka berrâ'. Ghun prèya kemmè sè ta' èlaporraghi bi' ra'yatta. Ghering-ghering lapor ka patèngghi, ngghi. Sè palèng ghâridhu mon bâdâ bhântowan ta', mon bâdâ bhântowan ta' mèlo. Padahal judulla bhântowan nèka untuk warga miskin. Makè ta' mèskèn, pakèn mamèskèn. Sampèyan ta' kèra sabbhâr mon nèka-nèka èghighiri sampèyan. Sangalem sampèyan. Dhâddhi, mon bâdâ bhântowan ta' dâpa', nèka pagghun, pas ngoca', "Ma' kasta mèlè." Pas bâdâ bhâsa, nyothok motor rosak. Bhender? Nyothok motor rosak. San la odi' sè nyothok pas èdina'aghi. Dhâddhi nèka para rabu mènangka berrâ'ân dhâddhi pamimpin. Mangkana antara pamimpin bân ra'yat panèka ka'dinto sapaket, jhâ' sakènga pèssè, ghâmbhâr adâ' bân ghâmbhâr budi kodhu bâdâ. Mon ghun ghâmbhâr adâ'ân malolo sè bâdâ, ta' paju. Pèssè atosan, kodhu è adâ' malolo bâdâ ghâmbhâr, è budi tadâ' ghâmbhâr. Iyâ ta' nyama 100, apa? Sè pèssè, yâ. Èngghi. Lo ma' bisa? Èngghi. Antara ra'yat bân pamimpin ka'dinto, ka'dinto harus bersinergi. Bhâghussa ra'yat apa can pamimpinna, bhâghussa pamimpin ya apa can ra'yat. Salahul ummah bi salahil a'immah wa salahul a'immah bi salahil ummah. Ta' bisa nèka, paket nèka. Paralel. Bhender. Mulai dari atas sampai ke bawah. Mungkin sampèyan pangoca', "Mon ra'yat nèka bhâghus kèng karna pamimpinna," ka'dinto maso' akal, Kèyaè. Kèng mon masa' pamimpin bhâghus apa can ra'yatta? Oh, iyâ, iyâ. Ma' bisa. Yâ, mon bâdâ pèlèyan pèssè ghârâmma. Kamma sè ollèya pamimpin mapan? Yâ, ta' bisa. Jhâ' la marè bâjâr kadâ'. Yâ, mon la marè bâjâr kadâ' kan berarti mon marè makalowar karè sè mabâliyâ. Yâ, jhâ' rep-arepan jhâ' rèng roma bâliyâ. Ngèdin, nana. Bin ma' ngonjhâng ghu. Makana èngghi. Mbok ta' merepet nyerempet. Jalangkong. Kaulâ mon bâdâ rèng ngaterraghi aèng napa bhâi, mon apidato pastè neng-enneng. Polana è TikTok rowa mereka mowan kèyaèna. Jhâ' rowa bânnè kèng bâdâ sodana, kadhâng sè ngaterraghi ngètèk. Pon, ghi? Dhâddhi mangkèn nèka, kaulâ bân sampèyan, mon pimpinanna ta' saè, jhâ' nyala'aghi. Jhâ' ra'yat padâ ta' saè. Dhâddhi mon terro sèpa'a pimpinan, ra'yat jhughân sèpa'. Padâ bân rèng lakè binè rowa. Lakèna nèka ta' kèra ngèco', kor binèna ta' nuntut rèng-sabhârâng. Iyâ, mon sè binè' nèka konsumtif, kor la bâdâ apa mellèya, mellèya, mellèya. Mon ta' takajhât, pas peggel. Iyâ ngèco' sè lakè, Pak. Dhâri kalakowanna la ta' cokop. Sè binè' nuntut malolo padâ emma'. Bhender? Tapè mon sè binè' mangoca', "Tèghâl, Ka'. Pondhut bâdâna. Kaulâ bhunten ridha." Iyâ tennang. Tennang, makè ta' andi' apa. Adâ', yer-seriran sè aroko'. Iyâ, jhâ' neng lètè' bâng-tabâng apa? Mon kabbhi sè ètuntuttaghi. Fauqa taqatihi, di atas kemampuannya, artèna la ta' mampu èpamampuwaghi. Iyâ ta' bisa. Apa bhâi mon ollèna maksa ta' mampu, ngangsor, ko. Ngangsor. Bâ. Ai. Èkèra kanca ngoco'. Poko'na apa bhâi. Èngghi, napa bhâi mon di atas kemampuannya. Artèna la ta' mampu, ro, èsa-paksa'aghi, ro. Ngangsor. Ngangsor. Dhi' panyakèt. Empèyan onèng ka atlet sè ngangkat beban berat rowa. Angkat besi rowa. Aku rowa bâdâ kakowadhânna. Bânnè ma' bân-soromban ngangkat, mon terro ta' potong bân ngatengngan. Ghuru bâdâ kellassa, kellas sekian kilo, bâdâ sè nèka'na. Makè patinju. Èngghi kan? Makè patinju kan sanèka. Bo, mala pola ya. Panèka anapa, Pak Kapolsek ma' pas dhâddhi Kapolsek, camat ma' pas dhâddhi camat, terus kemudian Danramil ma' pas dhâddhi Danramil. Ghuru bâdâ pelatihannya, ghuru bâdâ sekola'anna. Ghuru mon ta' mampu, ta' kèra dhâddhi Kapolsek, ta' kèra dhâddhi Danramil. Ta' kèra dhâddhi Pak Camat, ghuru bâdâ sakola'anna. Bân jabatannya, ghuru dhâggi', ghuru jabatan ghânèka, nèka dhâggi' tingkatan, nèka tingkatan abâ'na, nèka para rabu nèng kapagawayan, nèka golongan bârâmpa, bâdâ dâ' iyâ'na. Mana pola, mèyan. Wa, ghulâ dhâddhiyâ Kapolsek. Lobâr, kè? Ta' bisa. Yâ, Kapolsek dhâddhi ghulâ ta' bisa. Bâ, kan orèng bâdâ kennengnganna bi'-dhibi' sèbâ. Bâ, jhâ' pon rèng Madhurâ, ghuru, kennengnganna kennengngè. Jhâlânna? Lakona? Iyâ, iyâ. Bâ, kan idza wusidal amru ila ghairi ahlihi fantadhiris sa'ah. Bila satu perkara itu dibebankan, diberikan kepada orang yang bukan ahlinya, tunggu kehancurannya. Bâ, ancor. Wah, ancor. Ghulâ soro nokangè. Dhâddhi kandhâng. Mangkana orèng lakè binè ini kan saling mengisi. Bânnè rowa, Bok, jhâ' mon bâ'ân, Bok. Mon rowa kan sè jelas sè lakè sè ngessè'è malolo. Arè laèn, saling mengisi. Mengisi satu sama lain. Mangkana èkoca' bahwa laki-laki itu separuh jiwa wanita. Wanita itu adalah separuh jiwa laki-laki. Èkoca' separuh, karena yang mengisi separuh kekurangannya itu adalah pasangannya. Maka disebut pasangan. Balai dâ' iyâ cengngang. Aghâ' kalowarga ghulâ nèka para rabu, toron dâri mattowa, andi' kalebbiyan. È dâlem urusan bangunan rè apal. Tokang ro palèng apal nè'-binè' ghulâ. Arè dâ' iyâ, arè dâ' iyâ, biayan sekian, biayan sekian, aturannya begini. Ghulâ ta' tao. Sè nyarè pèssèna. Makana kan saling mengisi, kan. Paghi' tokang èoros ghulâ, ma' nyarè lako. Ghi' apidato, ghi' ngurus tokang. Bâh, ngangso. Allah. Es. Paham, ghi? Dhâddhi mangkèn nèka para rabu, ghulâ bân sampèyan nèka maso' ka mosèm pèlèyan. Mosèm. Adâ' ta' kèra ojhâng jhâ' cellep. Maso' mosèmma pèlèyan mangkèn. Du'aaghi nèka pamimpin-pamimpin sè dhâddhi, malar moghâ dhâr saya amanah. Amin. Pon. Para rabu, naghârâ Indonesia nèka, nèka la ta' rang-korang saè ka ghulâ bân sampèyan. Nyaman ampon orèng odi' neng Indonesia. Coba empèyan odi' neng naghârâ lowar. Oh, kadhung cellep, kerrèng. Kadhung panas, potton. Ghân cuacana bhâi. Tapè mènabi Indonesia kan tropis, nyaman. Anèka makè la cellep kadhâ' nèka kan bâ seggher. Cellep nga' nèka nè seggher. Apa empèyan nyoba, Pak, entar ka Madinah, dhâr dâpa'a? Dhâr dâpa'a. Mon ongkos mon temmo. Waduh, iyâ, ta' arapa dhârâ. Nèka mon teppa' ka ta' kowat, sampè' kolè' nèka sala kerrèng loka. Kaulâ mon musim dingin neng Madinah sampè' loka èpokang napa nèka, wah, rat-rat. Indonesia nyaman. Nèka para rabu. Dhâddhi cellep panèka cellep seggher. Panassa apello. Nah, nèka Indonesia. Mon neng lowar panas potton nèka adâ' pello ma'-nyemma'. Sandhâ' ka Mekkah buru bâdâ pello. Nèka para rabu kerrèng. Mangkana disuruh banyak minum air, masker pas soro cangrep ka aèng, pas soro angghuy biar tidak dehidrasi. Biar tidak kekurangan cairan. Lho, ghânèka la Mekkah Madinah. Luar biasa. Indonesia nèka. Napa nèka sè ta' tombu? Jhâ' na'-mènapa sampèyan tombu. Jhâ' è Bondowoso nè, masyaallah. Jhâ' kabbhi bâdâ, tombu. Nemmen pao tombu. Durin tombu. Yâ nemmen ana' tombu. Ani ngaremmet nè. Jhâ' tombu kabbhi. Tapaè manga. Dhâddhi, mèyan adâ' tapaè pompong lep-cellep kadhâ' wuh, ngokos, Pak. Lewat tambâi satè, bhender, Pak. Pangambi' ghân 30 tusuk, ajail, Pak. Empèyan nèka kabbhi sadhâjâ nè, sadhâjâ nè, sadhâjâna sampèyan nè. Usaha sokkor empèyan odi' neng Indonesia. Torè, ghulâ matora. Rassa'aghi, ghi. Pak Kapolsek sè bâdâ è dâlem ghuru nyambi anggota nèng bârâmpa. Tapè ternyata nèka aman nèka, cè' apa rè? Bâdâ ancaman bom? Adâ apa? Adâ bom apa? Bom mercon. Anu ro, apa ro? Bang api, duar, duar, duar. Dâ' iyâ ro, kon. Bâdâ bom adâ', sampèyan aman. Entara ka Sabah, aman. Bhender? Bâdâ kè rè-bâri'na kanto èpeddhâng orèng, ta' rèng kèng la nyala, ro, kè. Jhâ' rèng binèna orèng èpaso'è. Yâ. Yâ. Yâ, merrewa. Aro jhâ' rèng nyarè masalah. Arapa jhâ' sè bâdâ jârèya la? Huh, entar ka dinna orèng. Mon cè' terrona arapa nyarè sè single? Ro-ngèro ka dinna orèng. Ghuru ollèna sè bi' sètan ghuru èparaddhin, bâh, binèna orèng. Din dhibi' makè raddhin, pas èpabiyasa. Ollèna sètan jârèya. Neng-neng, la neng-neng. Mon èbhântaè nèka pas neng-neng. Sè binè' dâ' iyâ kèya jhâ' ajhâla' jhâ' empèyan la andi' lakè. Manossa kowa. Ghâbây alasan manossa. Mahallul khata' wan nisyan, kè kowa. Mahallul khata' wan nisyan nèka artèna sala bân loppa. Ajârèya pamaloppa. Mon pamaloppa berarti tengnget. Bhender? Bhuju' lakè ghulâ anu kè kerras kè. Du'aè. Fatiha'è. Jhâ' bârâmma. Entar ka rèng lakè' laèn. Rèng-rèng binè' apèsa ghi' ta' dâpa' ka iddana, ghi' ta' marè iddana, anu ka rèng lakè' laèn ta' ollè, apa polè bâgi andi' lakè. Arè pidato belli sarèna. Aduh, tao. Ghulâ san mèkkèr nga' nèka, nèka. Nèka san la bâdâ napa koro neng media sosial. Anu èpeddhâng nèka, anu èpatè'è nèka. Noro' ngejjhit, ro, Ka'. Odho. Ngejjhit, terutama tokoh agama, tokoh masyarakat kan ngejjhit. Dâ' remma ma' pas dâ' iyâ, dâ' remma ma' pas dâ' iyâ. Tapè dâ' remma jhâ' rèng jârèya la kan rok-ngerokan ka binèna orèng. Padâ bân empèyan andi' panyakèt. Ghâruwa mon ètambâi, ta' ghi' pas bârâssa, sarè ghâllu. Latar belakang panyakèt jârèya penyebab ponapa? Padâ empèyan andi' panyakèt tel-ghâtel. Bâgâni ghi, kan? Panyakèt tel-ghâtel. Arè arapa ma' tel-ghâtel èkalowar? Mungkin alergi. Sè èkaalergi rè dhâri dhâ'ârân apa? Ambu. Wih. Dhâddhi mon terro salamet ghâmpang. Èkabâlâ. Èkabâlâ. Jâgâ tèngkana, jâgâ lèsanna, jâgâ abâ'na. Salamet. Iyâ, mon tèngkana ta' èjâgâ, tanangnga ghâlpa orèng, colo'na bân-sorombân, bâdânna ghi' rok-èrok binèna orèng. Ta' bisa makè la andi'â tegghu sakèlan, tegghu sakilo ra la. Ta' nèng sakèlan, sakèlan kan dâ' iyâ. Sakilo, duwâs, kè. Duwâs. Mon ètemmo, bâ'na dâ' iyâ bâ'na, yo. Mon ètemmo èkowa. Dhâddhi, ya Allah. La ilaha illallah. Ah, berarti ghulâ pidato nga' nèka berarti bâdâ dinna' rèya. Bâdâ dinna' rèya. Ajârowa ngoca' mon ètemmo èkowa. Berarti kèng ta' ètemmo rèya. Dhâr dhuli ètemmo ta' katoman. Dinna'. Huh, Ka'. Ka', ambuin, Ka'. Yo, ambuin. Eh, yo, èdingngaghi, yo. Nè'mat terro ghun sakejjhâ', yo. Apa ta' iyâ? Wah, tella' 2 jam dâ' iyâ kana. Ajhâmo apa bân mon 2 jam? Iyâ, palèng la 10 mennit. Ru-kobhuru tako' ètemmo. Bhender? Kèng sènga' masalana ghânèka ghu'-lagghu' akibatta berrâ'. Ta' osa sampè' ka akhèrat, ghi' dhing dhunnya ngastètè sampèyan. Cengngek. Sènga' mon rèng Madhurâ san la pas adhâbu, pas ngoca' ini, "Arèya tèngka rè, Cong." Wah, lobâr, jè. Di-budina jârèya, Pak. Terutama urusan kapanèka, ayo, hati-hati. Can Bang Napi rowa neng RCTI lambâ', waspadalah. Waspadalah, jhâ' ngèr-ngèr dâ' remma, bân, yo. Ya Allah. Jhâ' koma ta' abâbâ pidato dinna' rè kana. Duh, Allah, ma' jhâna labân rèng dinna' rè, yo. Ma' ngètèk ko' apidato dinna'. Apa kèng sala kennengngan ko', iyâ? Berrit dinna' rè, berrit. Ya Allah, ta' soro'na din-dhâddhin la ta' patè kalowar. Ternyata berriddhâ orèng bân din-dhâddhin. Huh, ya Allah. Jhâ' ngèr-ngèr ko', ya Allah. Duh, ta'. Nyo'on sapora, Ghustè. Duh, sènga' mè' pas kalowar ongghu lèndhu ro kana. Sè koca' Megatras ro. Aduh, palèng duh, koca' aduh, ya Allah, iko. Encan malaèkat torot, iko. Nyellem la nyellem. Pangoca' kanto jhâu bân tasè', kè. Ta' kèra bâdâ tsunami, kowa. Heh, angin santai, ya. Arè, volumena mon pas bâk è rajâ rè, ya. Lobâr tèng-ghentèng rè, yu. Makè orèng ngeltor, yu, jhâ' la polè. Pasokna Allah rè bânnya'. Sènga' jhâ' mon lo nget-nenget, jhâ'. Tako' Allah pas makalowar musibana, lobâr, ya, Pak. Maso' koran bân, yu, lagghu', yu. Kacè' wah nangè, wah entar ka masjid, "Ya Allah, nyo'on sapora, Ghustè. Nyo'on sapora, Ghustè." Wah, ghellâ' ka lakèna, "Ko' nya' sala, ya, Ka', ghâbân, Ka'. Sapora, no, Ka', èko." Dan sè lakè' arapa, lè, dhu bokon ko' mènta sapora, èko. Wah, sè lakè' patarèng mènta sapora ghi. Sè binè' mènta sapora, sè lakè' tarèng mènta sapora ghi. Ya Allah, padâ ta' èdhep berarti. Duh, ya Allah, salbu toko. Nèka masyarakat. Mangkana to-bhuto bâ'-abâ'ân è salang paèmot tèngghi. Mangkèn ghulâ mator enga' nèka semata-mata kami hanya menyampaikan. Hidayah terserah dari Allah. Kok ghun madâpa'? Ya, parkara tèngghi ta' toro', dâ' masalah. Jhâ' ko' molè marèn. Ya, ghulâ la 3 arè bâdâ è Jhâbâng. Molè ya ghulâ marèn. Ta' dhing-ngèdhingngaghi kabhâr. Èghulès la èghulès. Bân angèn la jhâi, ta' dhing-ngèdhingngaghi kabhâr. Kèng dhâr salameddhâ. Mon sampèyan ghi' atobhât, dhâr salameddhâ. Kèng mon sampèyan ghi' terrosa, doa dicabut. Ta' ro'-noro' jâ. Èngghi. Mangkana ghulâ bân sampèyan waspada. Ghulâ nga' mangkèn nèka para rabu, ta' langkong. Yâ, rèng pa' kapala dhisa rè kèyaè. Kapala dhisa nè Bani Syarqawi. Kèyaè. Èngghi. Keluarga besar Nukoya nèka. Mon ghulâ rèng ta' temmo karona, kè. Ko' ana'na eppa', ana'na embu'. Ghulâ bânnè katoronna kèyaè. Mon kapala dhisa nè kèyaè nèka. Kèng ghun mangkèn dhâddhi pejabat, iyâ, ra. Ghulâ mator ka sampèyan. Saporana. Agustusan nèka. Lomba-lomba rowa jhât penting. Karnaval penting. Kèng abhâjâng maghi abeddhâ', yu. Ghi polana beddhâ', cè' tebbel. Sè awudu atako', ma' ta' abhâjâng. Dhâri dhuhur sampè' maghrib. Apa? Maghi jamaah, jamaah apa jârèya? Jamaah tompo' dâ' iyâ. Tompo' tello'. Tako' pas katondhu, pas ta' noro' bânisaan. Wah, tompo' empa'. Nèka jhân pangara, pangara, pangara. Apresiasi kita terhadap kemerdekaan. Sènga' la. È bâktona mau merebut kemerdekaan nèka, nèka è dâlem nèka, ghâlânon. Banyak darah syuhada dari para ulama. Wafat di medan peperangan, termasuk salah satu masyayikh An-Nuqayyah jâ ponèka. Èngghi. Sidogiri juga. Nèka bânnya' disèsèdhân è peperangan yano penjajah nèka. Sènga' la. Bânnya' orèng walina ghâruwa pahlawan-pahlawan. Bâdâ yang ditengarai didolimi oleh PKI. Almarhum Kiai Haji Jufri Marzuki Berbatoh. Mangkana pesantren disebut Asy-Syahidul Kabir. Nèka para rabu jangan nodai perjuangan beliau-beliau ka'dinto. Sè mati-matian ingin merebut kemerdekaan. Sebab mon ngabâs dâri alutsista perangnya, seberapa alutsista perang Indonesia itu tidak mampu untuk mengusir penjajah. Tapi mereka berdasarkan sebuah keyakinan, akidah. Nah, kemudian mereka ka'dinto andi' keyakinan jhâ' terro, terro ponapa nyamana Indonesia malè aman. Sampè' bâdâ resolusi jihad, kan begitu kan? Sampè' bâdâ resolusi jihad. Di budina, Pak, Allahu Akbar, kalabân Allahu Akbar. Ka'dinto berkobar semangat berjuangnya. Apa panèka makè tèngghâr ta' èkèdingngaghi? Pas ghulâ bân sampèyan sè ta' noro' aperrang, pas ta' abhâjâng. Betul lagi? Hah? Dâ' remma bârâ' Ajogèt dâ' iyâ rowa. Pangangghuy son dâ' iyâ rowa. Ya Allah, jhâ' sakèng langsing bhâdhân. Lowat towar noro' ajogèt. Ghellâ'. È kanto. È dimma? Tao. Mangkana, yâ jhâ' rèng ghun masa apidato rè ludruk dâ' iyâ. Apidato rè morok, kan bânteppa'a. Dhu, ma' kèyaè jârèya no-mano. Iyâ, enjâ' soro apidato. Kan mon sè apidato nè bilâ bhârâng bhendher, èpabhendherra, dukung, bilâ sè sala, ètegghur. Kan dâ' nèka. Yâ parkara endâ' ta' endâ', terserah. Nyamana nèka aturan. Aturan harus diberitahu. Mangkana èngghi, mon bâ' ghu-lagghu ètuntut bân Allah. Musleh, bâ'na jârèya èpadhâddhi tokang pidato lè koca' ad-da'i ilallah. Bâ'ân jârèya la kor ad-da'i. Bân ma' ta' ngabâlâ, Musleh jârèya, Musleh. Sè dâ' iyâ, dâ' iyâ ro sampè' dâlla' ta' abhâjâng dâ' iyâ ro. Dâmma, Pak? Apa? Ghulâ èpoppo kadâ' ghulâ ko. Kalau tidak menyampaikan. Marè menyampaikan ta' ètoro'. Biasa. Jhâ' la marè madâpa'. Jhân dhâddhi ompama. Dâ' masalah. Sè pentèng la ko' la marè dâpa'. Masa' pas ghulâ sampè' nyambi arè. Wuh, kèrè kan rèng apa ghulâ? Dhâddhi, nganèka. Mangkana, ghulâ sakalangkong sampèyan bâdâ nèka, tasyakkur atas kemerdekaan Republik Indonesia. Bagus. Bân ka'dinto ternyata acara-acara sè bagus, Islami, tepuk tangan untuk Pak Tenggi nèka. Sabâ' ka kantor, alhamdulillah. Rè pas dhâddhi balai desa barokah. Iyâ, mon dâ' iyâ, bah. Mon ta' pa'-sèpa' è tempat è dhikèran, rè, kè. Arè kongang lem-malem bâdâ sè tek-ngètek dissa, ro. Bâlâna jâ ko' padâ mèller ghi lambâ'. Wah, pangalaman. Padâ dhâddhi buru nalas ghi lambâ' ghulâ. Pernah dhâddhi din-dhâddhin ghi. Iyâ, mon ta' pangalaman, bânta'a, kè. Ta' bisa jâ. Wah, ah? Iyâ, enjâ' kè mènè. Bânnè ta' ètemmo dâ'. Iyâ, yo, iyâ, iyâ. Kè nonton ghulâ, Pak. Bânnè, Pak, ghulâ so'-maso' ka balai desa nyambi rèng binè'. Enjâ', yo. Kèng lambâ' ghi' dât-ngodâdhân ro bânnya' kanca, bânnya' anu, iyâ tao ra, ka nga'-nga' jârèya jârèya tao. Malem Minggu nyongngo' bioskop, dâ' iyâ ro. Tao, bâ makè maèn dom, sèngko' ta' pèlak ko'. Mala pola, jurukong sambi ko'-roko'an dâ'. Tello' lèma' dâ' iyâ rowa. Bâ tao. Nèka teppa' kèyaè ta' ro-karowan ghi ghulâ nèka, wa. Iyâ jhâ' basic ka bânnè pottrana kèyaè, kè. Iyâ rèng sapa? Lakona komplit. Aduh, ya Allah. Dhâddhi jin marè ghulâ. Bâ, empèyan mon namen padi ro, mon san la padina, padina aèssè ro, kan nyontèng bâdâ kanto. Bâdâ la lambâ'. Iyâ, ta' rèng ko' abhânta lambâ'. Ta' abhânta satèya. Kan bâdâ kan nyontèng kan? Koro lambâ', koro nyontèng, koro mon nasè'èn, koro pas èlang, pas tadâ'. Aro poko', senneng. Bân patoghuna èkakan. Padahal ghulâ sè ngakan. Ngètèkè sok-sok roko, yu. Mangkana engko' jhâ' co-koco padâ buruna lassa. Bahkan pengalaman hidup itu luar biasa. Kaulâ mon konjhângan ka pulau-pulau, ka kapulauan, sè satasè'-tasè' kaulâ. Kaulâ ngabâs sè nyetir rowa. Mon nahkodana ghi' ko'-roko'an, padahal omba' rajâ, tennang kaulâ. Tennang. Ta' ngabâs omba'an kaulâ ngabâs ka sè nyetir. Tapè anapa sè nyetir rowa ma' tennang? Karena bâdâ bahasa, ombak besar itu akan melahirkan seorang nahkoda yang hebat. Iyâ, mon ta' andi' pangalaman. Apa kan buruna la sandi'. Tao kabbhi kaulâ. Jhâ' bâlâi kaulâ. Padâ din-dâdina. Lagi buru sè ngoca' tek-ngètek, ro. Wuh. Dua. Aduh, kan berrit ta' patè kalowar. Karena orèng ampon berridan bân berrit. Kèng ambuin, ambuin. Hi? Ambuin. Tako' bi' Allah èberri' panyakèt, panyakèt sè ta' ghenna, ghuru. Sipilis. Sampè' dâlâ ana'-ana' aèt. Sampè' dâlâ tadâ' obatta. Ta' langkong. Ngastè. Hati-hati. Sapanèka jhughân sè pamaso' ghâlem tabu'. Ngastètè. Jhâ' kor la pèssè kordut. Kènga'è dhiri dâ' emma rèya. Sabâb sala pakan, sala bensin, ètabu' nèka bisa-bisa ghu'-lagghu' mon pas dhâddhi dhâghing. Dhâghing nèka sè wajib ngakan apoy naraka. Tako' la. Ngartè? Cè' empèyan makè ta' èkoca' soghi. Sè pentèng empèyan artana halal. Cè' empèyan makè ta' èkoca' ghâghâ', sè pentèng artana empèyan halal. Karna dhâri sè halal makè nè'-sakonè' dhâddhina barokah, ta' nyabâbbhâghi panyakèt. Karna mon soghi ollèna rang-sabârâng, ghâ' ollèna sè ta' ghenna, ghâru dhek-tegeddhek atè. Mon ètemmo. Jhân sè ghibur, ro. Iyâ, rèya pidato judul mon ètemmo, rèya. Mon pas ètemmo, rèya. Dhek-tegeddhek, ro. Mon pas arèya engko' pas èongkap, rèya. Engko' sala. Orang ini tidak akan pernah takut kalau dia tidak pernah salah. Bhender? Bâdâ orèng andi' mobil, kèng tako' ka sopirra. Adu, berarti andi' sala. Kèng mon ta' andi' rahasia, apa ma' tako' ka sopir? Bilâ bâjâna sopir ta' ghenna, apa ambu? Pangoca'è, èkabâlâ rahasiana. Andi' rahasia apa? Mon jhâ' ta' sala. Bhender? Yâ, mon andi' sala, tako'. Kita nè sè tako' mon andi' sala, mon ta' sala apa? Kan loros. Jadi, sè èkoca' la yakhafu laumata laim. Tidak pernah takut kepada cacian orang yang mau mencaci, karena dia memang lurus orèng. Yâ, mon ta' loros, ngètèk. Nèka. Mangkana kamardekaan sè èkaollè dâri pejuang, ayo èssè'è kalabân hal-hal sè positif. Èngghi? Kanèserrèn, sè noro' aperrang ghâruwa ampon berdarah-darah sampai meninggal di medan peperangan. Huh, mon enga' ka PKI nè, huh. Sampè' bâsa nèka ghâruwa, bân ghâruwa nè. Oh, sampè' tadâ' bâsa nèka, bâsa nèka sampè' ghâruwa neng lobang buaya ghâruwa ta' ghi. Ghulâ bân sampèyan, alhamdulillah. Tennang, yâ. Tar moghâ terrosa salamet. Amin. Lè bârâmpa mennit? Hir, Zahir, ollè bârâmpa, Hir? Ollè 45, 15 mennit aghi'. Abâ sajjhâm rè abit la, Kè. Ko' bârâmpa kalè dinna' rè, ka roma pa' kalèbun marè. Dinna' marè, ma' malolo èlang-ulang. Bilâ nonèng ghulâ ka kantor? Ka balai desa kan pernah ghulâ. Iyâ, dinna' rè kan la ronda kabârâmpa na. Dâgghi' dâlâ KO bâriyâ ko'. Sè bân Ka' Siful lambâ' ghulâ. Èngghi, bân Ka' Siful lambâ' ghulâ. Èngghi, èngghi, duet lambâ'. Samangkèn duet sareng Kè Faiz. Oh, bhâi, pamain sèttong dâri. Ta' iyâ, bhâi. Apa? Mabah ya tor deh ini. Para rabu, kaulâ bâdâ sè matorraghi ka panjhennengngan malem mangkèn, bâdâ sè ro'-patoro'a. Kèng enten ta' ro'-matoro'a apa soro lè-mellèyaghi enten. Ghi? Kaulâ bâdâ sè patoro' ka sampèyan. Dâri canggihna teknologi, mangkèn nèka bâdâ modus perbuatan yang tidak baik, sè tek-ngètek kadhâng rèng towana kan ta' tao. Mon bilân sampèyan ana'na sè ngètek kan tako' ngangghuy narkoba, kan? Mangkèn bâdâ sè lebbi dahsyat. Game slot. Bhender? Ghulâ matoro' ka lè'-alè' sè dhâ-ngodâ. Bân matoro'a jhughân sè po-seppo, tako' bâdâ sè capo' kèya. Mon sè anyama judi, ghulâ matora. Adâ' orèng ajudi kasoghi. Ghuru mon sè è film, ghuru raja judi ro, ro co-ngoco. Judi rè pagghun nyerra ngala. Èpamennang sakalèyan, dâ' budina tompes ro. Dhâddhi mon empèyan ta' terro bânnya' otangnga, ambuwi game slot kènè. Ambuwi, co. Dhâ-ngodâna, ambuwi. Abâ' ta' osa du'-manondu' dâ' iyâ, pabiyasa rowa. Ambu, ambu. Ella, na', ambu. Tako' mè' pas jân rajâ, jân rajâ, jân rajâ otang, akhirnya mengakhiri hidup dengan cara tidak baik. Aradda', Pak. Bâdâ polana. Gantung diri, Pak. Dâri bânnya'na otang. Mon la 200, la 300, la 400. Gara-gara HP nèka ongghuna dibentuk dari generasi bergerak menjadi generasi diam. Maksudnya diam dâ' remma, ta' endâ' sè aghuliyâ kèng terro sè soghiyâ. Dimma nemmo? Soro nemmo? Dimma? Bu, iyâ mon terro ala, mon terro soghi mayu berlandu. Heeh, berlaku. Ayo berlaku. Nikmat hidup itu baru terasa setelah dia itu merasakan lesso. "Wansab fa inna ladzdzal aisy fin nasabi." Lesso ghâllu buru nyaman. Kaulâ, Ka', terus terang. Salalè neng pondhuk jhât la mellas. Akabin nèka mellas. Sè terro mellèya sobluk ghulâ ghi' enga' lambâ'. Sello'an binè sè èjhuwâl. Mon la ta' andi' nè. Sampèyan mandhâ' ka lakè nga' ghulâ. Èjhuwâl. Kaulâ nèka neng è Tanjung, onèng èpadhâddhi asistenna Ki Nur Khotim almarhum, Tafsir Marawi. Ghânèka kaulâ sè pas èpadhâddhi anu, sè pas èpadhâddhi asisten. Ghânèka almarhum Ki Haji Nur Khotim nèka bukan menghargai kaulâ polana onèng. Kèng binè ghulâ tako' dâlla ta' èbâlânjhâi polana. Polana mattowa ghulâ panèka dhu popo sareng almarhum Ki Nur Khotim Zaini, dhu popo. Dâri Nyi Nafi'ah Zayyadi. Nyi Nafi'ah Zayyadi ka'dinto, Nyi Nafi'ah rajina Ki Zaini ka'dinto pottrana Ki Zayyadi. Ki Zayyadi nè pottrana Ki Thoyyib. Sanèka. Ki Thoyyib nèka andi' pottra Ki Zayyadi, jhughân andi' pottra asmana Musyaffa. Musyaffa nè embana abba mattowa nèka. Dhâddhi dhu popo. Dhâddhi ponakanna polana nèka binè ghulâ. Tako' ta' èbâlânjhâ. Ètemmo jhâ' Musleh ta' andi' apa dâ' iyâ rèya. Pas ghulâ èpadhâddhi asisten. Nèka ghulâ anu, kos neng è compo'na Bu Ajji neng è Tanjung. Nèka sè terro mellèya sobluk rè jhuwâl sello', yo bânnè pas mellèyaghi sello' binè ghulâ. Èjhuwâl sello'. Allah, ma' mellas nèka. Nèser ghulâ, yo. Sala ghuru mèlè lakè ghulâ. Bilân mon satèya enjâ' la. Enjâ' la. Berani bertanggung jawab. Èngghi. Mangkana. Mangkana, mellas lambâ'. Palèman ka Madhurâ. Kaulâ nèka bânnè pas dhâddhi ustad nè. Ajhuwâl jhâjhân sèbuwân, no, kana'-kana' madrasah. Ya Allah, èberri' toko bân mattowa soro essè'èn. Alhamdulillah. Karè tokona. Dhâbuna mattowa, "Enjâ' mon Musleh, kowa. Ma' ghun karè bâddhâna malolo." Kolakan, kolakan ngangghuy sepèda, yo, sè palèng remmèna sepèda, ro, Alfa lambâ'. Dang, dang, dang. Sanè korangèn, yo, korangèn, maso' dâri duwâ' ka tongong, deh. Orèng apal, deh, ya. Ya, kana ra Musleh, ya, agak dâtengngè. Ghi' enga' bhâi, ghulâ sè èkoca' lora, polana nalpè' ka nyai. Èngghi nongko' ka nyai, dhâddhi bâ ghulâ èkoca' lora. Jhâ' ghulâ bânnè lora, emos nyaman ghulâ. Ghulâ nèng compo' nè emos, dhâddhi è dhâlemma Ra Faiz nèka mangkèn, sè samangkèn bâdâ Jatisari, parèksanè ka Ra Faiz. Rata-rata orèng ngoca' adâ' Kè Mosleh, emos. Ikan Mosleh, yo. Kèra kan mosèng apa? Dhâddhi ghulâ dhâddhi kèyaè nè anyar. Anyar ghi' buruwân, ya. Iyâ, anyar ghi' buruwân. Heeh, ghi' buruwân ghulâ. Jhâ' rèng bânnè pottrana kèyaè. Ma' èkendhâ' empèyan bân pottrana kèyaè. Wah, santri itu keren, kalah harta menang wirid. Ya, soko nonggal, kè. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni." Aduh, ya Allah, bâi' bâlla jhâ' baca jârèya. La. Bâlla, la. Tako' bâdâ rèng I love you mendadak. Dhâddhi empèyan nè, ghulâ nèka mella', mella'. Mangkèn, bah, mangkèn, masya Allah. Mangkèn ghulâ sampè' mangkèn tidak pernah melupakan rèng-orèng sè mellas. Karena ghulâ lambâ' mellas. Dhâddhi, trè-santrè roma bi' ghulâ, ghuru. Kan èdhâ'ârin, polana ghulâ lambâ' mellas. La tao rassana lapar. Peddhi lapar, Bu. Peddhi lapar. Bagaimana? Empèyan nèka sè las-mellas ghu'-lagghu' dhâr soghi, ya. Kèng jhâ' rè'-cerrè' empèyan lambâ' mellas. Kènga'è sè las-mellas rowa, iyâ. Majân cerrè', bah, maghâbât. Oh, aroko' ro, bah, cènggol bângngettan. Jhâ' anu, jhâ'. Kènga'è, wa, tarètan-tarètan sè las-mellas, polana abâ' lambâ' parè mellas. Dhâddhi, lè'-alè', torè, lè', berlandu dan berlaku. Jhâ' maènan game ghânèka. Ghulâ la kadhung anu, kadhung mato. Pajhâu ghâllu HP-na. Pajhâu ghâllu HP-na. Jhâ' anu, kè, penasaran. Bâdâ, kè, ghun mennang ghulâ. Adhu, co-kocor, Cong. Ella, la, parcajâ dhâddhi calon Mosleh, rè. Enjâ', ta' kèra soghi dhâjâ. Mayu, mon ta' parcajâ. Sènga' ghulâ bâdâ sè andi' kanca ngabi' sa M lebbi, nè. Ribâ, rè. Adâ' dâlem tempat. Ongghuwân, dâlem nangis-nangis eppa'na ka ghulâ. Sa M lebbi. Bah, sa M, kè? 1000 juta, kè? Wala pola ampèr. Ghun ècapo' cè'-pècè'an, jâ. Iyâ. Ngastètè ka pècè'an, jâ, nyapèn pèssè, jâ. Makè binèna malolo abâlânjhâ online, ro, kan, terrèng online. Cè'-pècè'an, ro. Jhâ' sakejjhâ' la dâteng polè, jhâ' sakejjhâ'. Kan online cè'-pècè'an. Èpanglo bân sè lakè'. Bâh, ma' abâlânjhâ malolo. Saporana ta' pècè' èko. Ta' pècè' apa? La cermet sè lakè' è budina bâ binè polè. Polana binèna malolo ta' pècè'. Bân ma' binè polè, saporana kèng ta' kabin. Maso'-maso' èkowa. Sènga' jhâ' tèro. Ghun conto. Mangkèn ghulâ bân sampèyan pajhât èpadhâddhiyâ orèng sè malolo abâlânjhâ. Ta' tao mèkkèr ghulâ bân sampèyan jhâ' penghasilan nèka bâdâna bhunten, gitu lho. Kèng empèyan, yo, Pa', empèyan penghasilanna ta' sabârâmpa, kèng sedekah luar biasa. Ya, torè, ghulâ ta' ro-noro'. Kèng mon sampèyan mon urusan masalah duniawi, dhin urusan duniawi rè sakejjhâ', yo. Empèyan bâdâ kalambhi mangkèn, nga' nèka kalambhi. Nèka mangkèn nyar empèyan mapan. Bâsaghi ghi sabulân 2 bulân ta' rèng kalowar sè anyaran polè. La ta' mapan, la. Mellè mobil, masya Allah, terbaru èkowa. Apa? La dâteng sè baruwân polè. Nèka. Sè saè dâ' remma. Tempèllaghi empèyan mon andi' rejekkè, tempèllaghi. Ghâbây biayana pendidikan ana'. Ompama pas bisa sedekah ka pendidikan, pendidikan kanto sè bâdâ, ka guru-guru ngajhi, ya. Jempol empa' sampèyan, kaulâ jhâ' sakèng andi' tong aghi' bherri'na jempol lèma' bi' kaulâ. Kèng ta' andi' kaulâ. Èngghi. Ghâgghâ' sampèyan. Kaulâ ta' ghighir, tan, mon sampèyan kèng lambâ', takar lambâ', cè' lambâ', ta' ghighir, tan. Ghânèka bhâkal dhâddhiyâ barokah ghu'-lagghu' ka na' potona. Demikian yang bisa saya sampaikan. Tan, kaulâ molèya. Kaulâ la tello arè ta' molè. Kaulâ mau pulang, kasihan yang di rumah. Oke. Jhâ', apan korang 3 mennit? Mon 3 mennit ghâna nganga la tadâ'. Empon, saka'dinto. Para rabu, ajunan, enjâ'. Ta' bisa ètabâr, yo. La, harga pas rèya. Saya bukan laki-laki murahan. Iya. Empon, ambu, ambu. Bânnya'è kèyaè dâlem. Eh, todus kok kèng ngèjhâk-ajhâr iki. Pon, saka'dinto, kamma MC, pon. Si, kaulâ toronna. Oke, lestari. Jhâ'. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.